Nature's hearts are aching. Pamalas ay kabog. Liwanag mo sa mundo ipakita, ikaw ang bituin sa gitna ng pinsala. Akit ya ing Dios king daralan mung sala, king uli mu ing Pasku, e milako ing keyang diwa, ing keyang diwa. Helping each other without counting the cost shows that a hope and love is in our love. Mibubuklut agyang susubukan ning panaun, abe-abe king pamakibat king aus ning misyun. Balisang isip, malyari ipainawa, keka pusu king dusa mitimawa. Liwanag mo sa mundo ipakita, ikaw ang bituin sa gitna ng pinsala. Ya ing Dios king daralan mung sala, king uli mu ing Pasku, e milako ing keyang diwa, ing keyang diwa, ing keyang diwa, ing keyang diwa. Kekayu ngan, kapatad kang Kristo, pagmasusyan taya pu ngeni ing solemnidad ning pangabait ning Ginu. Panamdaman taya pu ing banal nang presensya ning Apung Ginu busal tamu, at ban maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding pung intensyones kaniting misa, ila pin pu ding makatuki. Kapasalamatan da ri Edwin and Ann Lacson and family, Maria Parayan and family, Herminihildo Pangan and family, Jenny and Roel Pring, Alan and Lenny Madlambayan and family, Mr. and Mrs. Eduardo Lapira and family, Engineer Joven Rivera and family, Jamila Pascoguin, Leonardo Mendoza and family, Joan David, Mrs. Corazon Pangan Tiglao and family, Aris and Lita Kasupanan and family, Rosel Lilian Dizon and family, Mrs. Ofelia Dizon and family, Micah Concepcion Fernandez and family, Amanda Tuazon and family, Maria Teresita Vita and family, Mr. and Mrs. Patricio and Lidwina Pamintuan and family, Alan and Grace Bunsalan and family, family of Fernando Policarpio, Mr. and Mrs. Mario Tiglao and family, Ami and Stanley Simpson and family, Leng Magtoto and Chato Bungay and family, Mr. and Mrs. Edward Maristela and family, Abelia family, Celestino family, Rueda family, Santa Maria Choir, Belinda Lyson and family, Isabel Constantino, Nelson and Casey Zingalawa and family, Zon Katap and family, Rosalyn Puno and family, Mr. and Mrs. Alan Manalang and family, Engineer Mark Anthony and Alice de Guzman and family, Mel Samson Zingalawa and family, Alfea Junio and family, Digna Laksamana and family, Nelia Magat and family, Annalyn de Guzman and family, Leonor and Hermie Ocampo, Matilde Canlas and family, Presi Pineda and family, Ben and Lizzie Arenillo, Mr. and Mrs. Ben Chu and family, Sagad family, Regina Maristela and family, Mr. and Mrs. Rolando Reyes and family, Engracia Carrion and family, Aida Cruz and family, Mr. and Mrs. Rolando Reyes and family, Tungul family, Mrs. Anita Canlas and family, Mr. and Mrs. Alejandrino Bautista and family, Mr. and Mrs. JR and Gemma Matitu and family, Rosalina Cunanan and family, Mr. Angelo Pasha and family, Randy Gutierrez and family, RHG Aluminum, RNVY Laundry Shop, Archie Policarpio and family, Henry Basilio and family, Jose G. Miri Zacarion and family, Prosecutor and Mrs. Anthony Aloysius and Wina Manalang, Bong and Ving Alejandro and family, Robert, Elaine, Roxy Chatman, Lizelle, Ethel, Matthew, Luke, Cody Lopez, Rosalina Alejandro and family, Rosing Pascual and family, Dana Gremio and family, Joselita Voluntate and family, Urzon Deza Balibaldo and family, Don Glessy Joy Hinshelwood, Attorney Bobby and Attorney Chato Demihilio and family, Mr. Pete and Doctora Telma Angeles, Doctor Christine Angeles, Reverend Father Alvin Manalang, Susan Vitug and family, Sarmiento family, John and Ann Vitug, Jesusa Fajardo and family. Para king makapasubaling kapagnasan da ri Edward Turla and family, Reverend Monsignor Felicito Sison, Digna Laksamana, Jeffrey Cunanan, Jose Pepe Hizon, Elmer and Let Villarosa and family, Joel Miklat, Aurora Bautista, Rosalina Cunanan, Esmirna Perez para king karelang complete healing, Policarpio family, Francesca Eunice Manalang, Full of Grace Dormtel, Nina Alejandro Glover, Kishon Glover, Maki and Mary Rose C., Rosing Pascual and family, Doctor Mary Ann Manalang Araujo and family, Doctor Jose Marie, Doctor Pam and Lucas Demihilio, Doctor Robert Demihilio, Anthony and Doctor Beatriz, Joy Manalang Hinshelwood, Doctor Christine Marie Manalang Angeles, Kim Nixel Sioson. Para karing maldang kaladua, lalung-lalu na king kaladua da ri Arnold, para king kayang death anniversary, Teresita, Fernando and Felicissima, Virgilio, Ronaldo, Celestino, Adelaida, Fidel at Maria, Bienvenido, Glenn, Crispina, Jesus, Carmen, Remigio and Rosemary, Gregorio, Alejandro at Victoria, Alan, Sebastian, Reynaldo, Felipe, Gregorio at Lilia, Apolonio at Francisca, Honorio, Virgilio, Florencio Junior, Antonio at Josefina, Alejandrina, Alejandro, Anselma, Rosario, Juliana, Marcela, Jose, Agustin, Amelito, Catalino, Macario, Leon, Aurea, Ignacio, Sotera, Felix, Isabel, Fred, Salome, Antonio, Dionisia, Rafael, Belen, Luz, Leonor, Lucas, Consuelo, Juanita, Isabel at Bernardino, Felicidad, Dennis, Lilian, Corazon, Ramon, Senador Junior, Mike, Jedelric, Esperanza, Leticia, Libertado, Jose, Daniel at Antonia, Vicencia at Lucia, Michael, Maimuna, Renato, Honorio at Constancia, Gerita, Domingo, Joseph, Victoriano, Conchita, Luis Angel, Rosario, Crescenciano, Belinda, Maria Lourdes, Servando, Maria Rosario, Raquel, Corazon, Samantha, Constante, Angelito, Maria Paz, Francisco, Andrea, Ines at Leoncio, Margarito at Alejandra, Ricardo, Ramon, Rafael, Bienvenido, Nancy, Nichols, Domingo, Dominador, Mary Flores, at ding mal dang kaladua king purgatorio. Yabe tala rin pu ring kaladua da ri Josefina at Warlito Fajardo, Felicito, Vicenta, Martin, Ligaya. Ding pung kekatamung sponsors, Mr. and Mrs. Alan and Marife Bautista and family, Randy Gutierrez and family, Honorable Victor Cocoy Tiglao II, Honorable Niño Reynan de los Reyes, Boking Morales, Ike Morales, Niña Morales. Mu pu ngeni king pamagkanta king dalit a pamuklat. Ing metung a anak a lalaki mibait ya para kekatamu, ing metung a anak a lalaki miyabie ya kekatamu, ing pamag-ari mipatung king pago na at mayaus yang makapagmulalang talausuk. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Merry Christmas pu kekayu ngan. Merry Christmas pu kekayu ngan. Pota pu akalingwan ku. Anya pin, in the beginning of the Mass, buri ku pu sanang iyapse ing kanakung greetings for all of you. Merry, Merry, Merry Christmas. Ngening penandit, panagkat pu kekayu ing ganakan tala ring kekatamung personal a kaidunan king Dios, kaniting banal a misa, o metamung iyambang, at antimurin, bang kanita pakiramdaman na ning Apung Ginu ing kekatamung panalangin, king katahimikan, ganakan tala ring kekatang sariling kasalanan a pepasari ning kekatamung sariling kainan, king mengangalabas a aldo ngeni. At ngatamung sumabi, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios ning lugud, Ibpa ring sabla, ing dalumdum a linaganap king yatu, dininan neng dalan ing masalanang munag ning kekang amanung mikatawan tau. Gawan mu keng metung a kabalayan iting sala a tapat king kekang amanu, ban adala mi ing kekang bie king yatung manenaya. Ipagkalub mu iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makayama yang tatangalan itang talapamalitang daratang, daralan karing kabundukan, magdalang mayap a balita. Ing balita ning kapayapan, magdalang tula. Ipabalu na ing tagumpe at sabian na king Sion, ing kekang Dios ari ya. Detang magbante king siudad, kukulisak la. Kukulisak lang miyabe-yabe king tula ra. Akakit da karing sarili rang mata ing pamagbalik na ning Ginu king Sion. Mangulisak kayu king tula, miyabe-yabe kayung magkanta, ikong kakarinan a mengalasak ning Jerusalem. Pamatulanan ne ning Ginu ing balen na, linigtas na ne ing siudad na. Gamitan ning Ginu ing banal nang upaya, iligtas na la ring memalen na, at ing mabilug a yatu iti akit na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa pepakit nang tune. Ing pangaku na king balen Israel e na kelingwan. Karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Ing lugud ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling magsaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ring dalit at kulisak ning tula. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Dalit kong kapurian king Ginu, manigtigan kong lira. Tiupan yo ring trumpeta at tambuli, at kulisak kong mitmung tula king Ginung Ari tamu. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kanitang minuna, king dakal a miyayaliwang paralan, migsalita ya ing Dios karing kekatamung pipunpunan king kapamilatan da ring propeta. Dapot kareting tauling aldo, migsalita ya kekatamu king kapamilatan ning keyang Anak. King kapamilatan na, lelangan ne ning Dios ing metu sikluban, at ing Anak ya ing tilduan nang talapagmana king sabla king kapupusan ning panaun. Ya ing maslag nang sala ning ligaya, ning Dios, uling ganap neng kawangis king keyang kadiosan, ya ing mamantini king metung sikluban king kapamilatan ning mayupaya nang amanu. Ngening alinis na na ring tau king dungis na ning karelang kasalanan, linukluk ya king dane nang wanan ning Dios a mayupayang tutu karin banua. Nung makananu ing lagyung binie ning Dios king Anak, lalagpas yang e palak king lagyu da ring anghel. Makanyan yang makapagpaigli e palak karela. Kapilan man e na pa sinabi ning Dios king kaninu man karing anghel, "Ika ing Anak ku, king aldo iti meging Ibpa mu ku." Ni e naman sinabi king kaninu mang anghel, "Aku ing maging Ibpa na, at ya maging Anak ke." Antimurin inyang malapit na nyang itubud ning Dios keti king yatu ing keyang Anak a pangane, sinabi na, "Sukat deng samban ding sablang anghel na ning Dios." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing metung aldo banal daratang ya kekatamu. Meko keni ikong sablang bansa at samban ye ing Ginu. King aldo iti, ing metung a maulang sulu, sinlag ya king yatu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Bayu ya melalang ing yatu, atyu ne ing Amanu. Ing Amanu, kayagum na ne ning Dios, at nung nanu ya ing Dios, ing Amanu, makanyan ya naman. Ibat pa king kamumulan, ing Amanu kayagum na ne ning Dios, at king kapamilatan ning Amanu, lelangan na ning Dios ing sablang bage. Nanu man ing melalang alang mepalyari ne mu king kapamilatan na. Atyu kaya ing bie at ing bie ya ing migdalang sala karing tau. Saslag ya ing sala king karalumduman at e ne adaig ning karalumduman. Tinubud ne ning Dios ing metung a tau, ing lagyu na Juan. Dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu, ban king kapamilatan ning kayang pamipatutu maniwala la ring sabla. Aliwa ya i Juan ing sulu, dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu. Ing Amanu, ya ing tune sulu, a daratang king yatu ban munye sala karing sablang tau. Atyu ne ing Amanu king yatu, dapot e ne akilala ning yatu, agyamang ing yatu lelangan ne ning Dios king kapamilatan na ning Amanu. Dinatang ya king sarili nang balen, dapot sikwil de ring kayang kabalen. Makanyan man, karetang tinanggap at meniwala kaya, pigkalub na ing karapatan maging anak no ning Dios. Meging anak no ning Dios, e king kapamilatan ning daya o ning pamitanan ning laman o ning dapat ning tau. Ing Dios mismu ya ing Ibpa ra. Ing Amanu, meging tau ya at mekiagum ya kekatamu. Ikit mi ing kayang kamalan, a mitmung lugud at katutuan at kamalan a mangaintulid mung bukud king bugtung nang Anak ning Dios. Minye yang patutu i Juan tungkul kaya, ngana, ya ing amanuan ku kanitang sinabi ku kekayu, datang yang kaybat ku, dapot maigit ya kanaku, uling bayu ku pa mibait ya atyu ne. King ganap nang lugud, itangan, mirinan tang kanuanan, pigkaluban na katamung kalam a e makanyan-kanyan. Pigkalub na ning Dios ing batas king kapamilatan nang Moises, dapot ing lugud na at katutuan miras karing tau king kapamilatan nang Jesucristo. Ala pang ninumang menakit king Dios, dapot mipakilala ya ing Dios karing tau king kapamilatan ning bugtung nang Anak. Ing Anak a kayagum ning Ibpa king pangaDios at kaluguran nang tutu. Kapatad, ing mayap a balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Bayu tamu pu paike king kekatamung reflection, king kekatamung pamigunam o meditasyon, kaniting aldo na ning Kapaskuan. Aduan tamu pamu pu ing kamasalan a isip ampong pusu a malyaring ibie na kekatamu ning Banal a Espiritu. Nung inya, nga tamung mag-address kaya, nga tamung mag-invoke king Banal a Espiritu. Come, O Holy Spirit, come by means of the powerful intercession of the flame of love of the Immaculate Heart of Mary, your well-beloved spouse. Amen. Mabustan yu pung lumakad ku papunta keni libutad at munta ku kening kekatamung super big Belen. Dati-dati pu kasi keta ye, e taya makayang pansin. Pero dela taya keni, beba taya, bang kanita akit taya ini. King kanaku pung kabaluan, ini pung Belen a ini, lalang ne o gewa ne ning fertile imagination of Saint Francis of Assisi. Saint Francis of Assisi, that time, wanted to depict, no, the lost paradise. Kanita pu kasing minunang panaun, panaun nang Adan ampon Eva, ing Dios, ing tau, ampon ing naturalesa are but one. Metung la mu, metung la mu king paraiso. God, man, and nature were one in paradise. Misalbag-salbag la, mikawa-kawani la mu dening atlung deni, these three entities, because of sin, because of the devil, a mig-anyung ubingan. Itang ubingan a ita, tinuksu na la ring kekatang ninunu, ring kekatang pengari. At uli nita, e ne linakad ing Dios king mula ning Hardin ning Eden, at ing tau linaut ya kaya, at ing naturalesa. Anya pin atin tamung ecological imbalance ngeni, ne pu. Environment, kailangan kekatayang pakamalan. Let us love our planet Earth. This is the only place we have. Arapin, ne? Oneng nanung gagawan tamu keng naturalesa. Anya pin ing naturalesa, uling continuous ing pamag-damage na ning tau keng naturalesa. Ing naturalesa fights back, ne? Nya ating albug, ne? Ating ayun, ating Odette Typhoon king Surigao, something like that. Lalaban ya, ne? Keng tau, uling ing tau, e ne patugutan, di-disrespect ing naturalesa. So, pati ing Dios. So, mikawani la, mikawani la. At ining pamikawani rang ayni, dening atlung entities a reni, God, man, and nature, is what now Saint Francis of Assisi is trying to depict and portray na once upon a time, ing Dios, ing tau, ampong naturalesa, metung la mu king paraiso. At sana makanyan ing malyari. At makanyan pin ing buri nang ipayabut nining birth of Jesus, ne, on this Christmas day. Lawen ye pu ing tau, sisimbulu la rening pakatalakad a reni, ne? Ating pastul, ating magi, ing birhen, ing kekatamu i San Jose. Ne pu. Kaybat na nita ing naturalesa, ne? Ing deng flowers, deng bulaklak, tanaman, ampong animal. At keng libutad yapin i Jesus, the child Jesus, God. So, very, very successful ya, ne? I Saint Francis of Assisi, during that time, in depicting and portraying the lost paradise, kening kayang Belen, ne pu. Once more, ing Dios, ing tau, ampong naturalesa, metung la kening akakit tamung Belen a ini. Ne pu, ngening aldong a iti, mibait ya busal tamu ing Amanu, ne? The Word of God is now in flesh, ne? Sinulud na ing laman tamu, megian tau, at forever and ever, kayabe taya. Emmanuel, He is with us in joy, in sorrows, and in the power, and in everything, in everything. Kayabe taya, He is Emmanuel. Makanyan pu ing buri nang ipayabut kekatamu nining Paskung ini, na ing Apung Ginu, ne, amburi na minsan pa magbalik tang sadya nang leguan nining paraiso, ne, napun na ka, the lost paradise is now depicted in this fertile, imaginative creation of Saint Francis of Assisi, kening Belen a ini. Mapna mu pu kekatayang dela keni bang kanita akit ye in full view. Nung malyari mu, keta ya sanang altar, bang kanita keng libutad, keng mingatbang lele na ning pisamban, akit taya. And yet, just the same, yu keni lalam, akakit yu ne. Ining larawan a ini, ne ka importante, ne? Aku pin kekayu, bunga ne ning fertile imagination of Saint Francis of Assisi. Nung nu, datang ing aldo, datang ing aldo, ing Detang three entities, God, man, and nature will be one again. One again. And now, inumpisa na ne ning mibait a Niño keni. Ne pu, kayabe ta ne ing Dios maglakbe keti masala. In joy, in sorrow, and in pain. Ne? At finally, potang datang ne ing oras, akit ta ne ing lubus-lubusan, in full glory, ing Apung Ginu. Ne pu, ini pu, that is the first coming of Jesus. First coming of Jesus, but then he is going to come for the second time around in a glorious manner. And we are looking forward to that. Potang datang ne for the second time ing Anak ning Tau, ngana, iangat yu ring buntuk yu, ngana. Uling ing finalization of salvation is coming, ngana, ne pu. We are looking forward to that. Inumpisa ne ning kayang first coming at ing kayang kaduang panyatang in a glorious manner is still futuristic. We do not know when he can come. He can come anytime towards the end of this December, and he can come for this forthcoming New Year, 2022. Nobody knows. Except that, ing importante dili, yapin ing sana, ing makasadya tamu. Makasadya tamu spiritually king kayang panyatang. Kapamilatan na ning kekatamung prayer, ne, sincere, devout prayer. And number two, our sacrifice. Kareng problemang daralanan tamu, malyari talang idaun king Apung Ginu at yabe king kayang kasakitan. Uling ing suffering tamu is salvific, ne? Magligtas mismu king kekatang sarili nung yabe taya, ilele taya king kasakitan ning Ginu. Balamu wari, ing kasakitan tamung daralanan, ne, it's just a continuation ning kasakitan na ning Ginu king bie tamu. Ing katlu, yapin ing e ta kakalingwan ing maging maganaka, maging charitable, maging generous. Meaning, e ta kakalingwan ing lugud for the other person. At ne pu kaimportante ita, service. I did not come to be served, I came to serve, ngana ning Ginu tang Jesucristo. And service is the highest form of love that we can express for God through our fellow human beings. O reni pu, reng malyaring agawa tamu in terms of how we can wait for the glorious second coming of Jesus. Today, we have the first coming, no, depicted here on the altar, kening Belen a ini, and the second coming is yet to come. And before that, kailangan pu ing itamu makasadya tamu. So that when He comes in a glorious manner, akayabe tayang lubus-lubusan king kayarian na king banua. Amen. Talakad ta pu. Credo in unum Deum. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad ding kasalanan, pangasubli rang mie ring mete, king bie alang angga. Amen. Ing Dios kayabe taya kang Jesus, kambe ning maragul a tula at kapanaligan manalangin tamu kang Jesus a Ginu tamu, at nga tamung makibat king balang kaidunan, Ginu, manatili kang kayabe mi. Itagan pu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Dalitan na neng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan king sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing magmasusing mitmung tula king Pasku. Pasalamat ta king Ginu para karing e manakit tula karing karelang pibale-bale kebaba ning Pasku. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing anak a matula ngeni. Pasalamat ta king Ginu para karing anak a manaya king karelang dake king kamulub at saya. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para king kasalpantayanan a miyabie kekatamu. Pasalamat ta king Ginu para king mas maragul a dake ning bie tamu kang Jesus. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing kayanakan a makibalu kang Jesus at ating kapanaligan. Pasalamat ta king Ginu para karing magalinlangan at e mikibalu king karelang pupuntalan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Manalangin tamu. Ginung Jesus, mananasan nang ing mayap a balita a metung ka kekami, magdalang kapanaligan at tula karing dakal at tairanang lugud keka a kapatad mi at Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible says, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch their flocks by night, they saw a bright new shining star, and in a choir from heaven sing, the music came from afar. Hark now, hear the angels sing, a new King born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear her child, not a single room was in sight. By and by, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O malugud ming Dios at Ibpa, bustan meng iyagkas nang Jesus ing mayupaya nang amanu, at deting ain a tinape at alak maging katawan at daya na la para king bie ning yatu. Bustan ya namang magsalita karing kekeng pusu, ban katman no ring amanu ming alang laman, king upaya ning kayapan at katutuan, ban maging tawan na ke king kapayapan at tetagan a mabibie mitmung katapatan king ebanghelyo nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing pasalamatan da ka king sablang penandit at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kapamilatan nang Cristong Ginu mi. King aldong a iti, sinlag ya ing metung a bayung sulu king yatu, ing Dios mekisanmetung ya king tau, at ing tau naman akasanmetung ne ing Dios. Ing alang angga mung amanu, pisanan na ing kekaming kainan at inalilan nang bie ing kekaming kamatayan. Tutu yang pagmumulalan iting pamisanmetung ning Dios at ning tau. Babalik nang Cristo king tau ing kalam ning bie alang kapupusan. Uli nita, kambe ring sablang koring anghel karing banua, dalit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming ngang kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king aslag ning Espiritu ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamilasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para king sablang tau, ban keta mipatawaran ing kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapangbaba mi naman pagamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesiang makalaganap king metung yatu ban iganap ya sa king lugud. Kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino, kekaming Arsobispo, Pasiano, kekaming Arsobispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at maninayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie, tanggapan mu sana king maligayang arapan. Pakalulu mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang kalinis-linisan a esposo, kambe ning apostoles at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian daka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupaya, kagum ning Espiritu Santo, purian daka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni purian taya ing Ibpa, miglalang kekatamu ngan. Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mu, mapasalangit ang kaharian mu, sundin ang loob mu, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa mga nang masaya. Ikabus da kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub. Ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan. Kamnaya kami kambe maligayang kapanaligan king panyatang Jesucristong kekaming Talapangaso. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginung Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana balikdan ding kekaming kasalanan, nune ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon malugan agpang king kaburian, kambe at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Lugud at kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni, mikakamitung tamu at mikakalugud king Ginu. Kapayapan. Peace. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalakung kasalanan ning yatu. Nuan la mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. In sine Deo Paini, till he appeared and the soul felt its warmth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices on high, divine. King sine never find me till he appear and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, o'er yonder breaks a new and glorious morn. Siklaud tamu pu. Tatak ning mabie Dios. O kakung Dios, kakung malugud a Ibpa, tatanggapan ke ing mitmung lugud at kapasalamatan ing kekang divinung tatak ning pamamingwa. Ing kekang kadiosan babalut ning katawan ku't kaladua manggaman kapilan. Duruk ku kung mipnung pakumbabang kapasalamatan at daraun ku ing matinding lugud at katapatan keka, kakung pakamalan a Ibpa. Pagparalampu ku keka ing panwalu mu ku at ding pakamalan ku, kapamilatan niting makapasubaling tatak at pangaku ku king bie ku, king pamanyuyu keka manggaman kapilan. Kaluguran da ka, pakamalan a Ibpa, ibie mu ing pakalulu mu kareting masakit a panaun, kaluguran a Ibpa. Daraun ku keka ing katawan, daya, kaladua at pangaDios ning kekang lusuk kaluguran a Anak, king pamamayad para karing kasalanan ning yatu ampon para king kaligtasan da ring sablang anak mu. Amen. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampon panlokal a halalan, ing tune a mag-ari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamu pung ipanalangin, ing pakibat tamu pu, iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampon terorismu, iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan, iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon kasabuatan ban makapamirait, iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit, king pamaglinlang ampon makitid a panlalawe, iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu, iligtas mu kami, Ginu. Karing pung mga katuki, abe-abe tamung ipanalangin, ing pakibat pu, pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsyensya mi yang gawan tune tuntunan, pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ning mangibabo a parasan, pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ding tau ya ing palaging galangan, pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina ila ring migit miyunang mitutukan, pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan ali ya milako pansin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan, pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyernu, pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king mal-alagyu mu, at makasaup ban sumulung kekami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu. King balang proyektu at aktibidad ning kekatamung parokya, ing pamisaup-saup king pinansyal a aspektu ing metung karing bage a kailangang gampanan. Uli na niti, pasibayu ke pung lalapit kekayu king kapamilatan ning second collection. Ding malikum a pondu maglayun lang sumaup pinansyal karing aktibidad ngening simbang, ngening Kapaskuan at mapilang kapagmasusyan king bulan a iti. Dakal pung salamat at ing Dios na ing bahalang mablas king kekayung kayapan. Buri ke naman pung samantalanan ing penandit a ini para iapse kekayu ing kapagnasan ning kekatang kagalang-galang Arsobispo, na sana ing balang parokya keti king Archdiocese ning Kapampangan a makasaup la karing meging biktima na ning Odette Typhoon king Surigao. Ngening kasalukuyan, ne pu, tatanggap yang saup ing sakup nanu man pu ing malyaring isaup yu, ituktuk tamu, idala tamu king sakup Social Action Center of Pampanga, ne pu. Anggang kaya, bayu o kabang Pasku, kaybat Pasku, malyari ta pung itagal ing kekatang saup karing kekatamung kapatad a mesalanta karing king Surigao. At malyari yu pung ituktuk kening parish office ding kekatamung isaup anggang magkanu yang, coming from the heart, ne pu. Dakal pung salamat. Talakad ta pu ngeni para king tauling panalangin. Manalangin tamu. O Ibpa, ing Anak a mibait ngeni, ya ing talapagligtas ning yatu. Gewa na kaming kekang anak. Salubungan na ke sana king kekang kayarian, a nung nu ya mabie at magari kambe mu, manggaman king alang angga. Amen. Heaven and earth to sing, in heaven and earth to sing, in heaven, in heaven, in heaven, your name. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayari me kayu king pamikakalugud. Salamat king Dios. Merry Christmas pu, pasibayu kekayu.